Atansion a MRA. Nou dan enn sitiasion saniter kot nou tou bizin respekte e fer respekte bann zes baryer. Kouma inn anlev konfinnman, le management de la MRA inn pran enn desizion pou cancel le work from home e dir bann ofisie ki ti pe travay zot lakaz, retourn bann ekipman. E nou, nou kone, MRA, se enn departman tre, tre inportan pou lepei. Kouma sa de skim ki gouvernman inn inplimante la, ek travay la ti pe bien fer lakaz. Sertin direkter ki pe fer latet dir, ki zot anvi trouv bann ofisie la dan biro. Nou, sindika, nou pa pe dakor ditou avek sa sitiasion la. E nou tou, nou bizin met latet ansam pou kapav kontrol propagasion sa pandemi la. E enn bann solision pou kapav kontrol sa, se le work from home. Nou, nou pe dir, tou bann ofisie ki kapav travay work from home, bizin fer zot travay work from home pou nou kapav kontrol sa lepidemi la. Ek ladan ki pli drol, sa bann direkter la, zot, zot vinn dan loto, zot pa bizin pran bis, zot, zot res dan biro, zot biro ferme, e kan zot pe fer meeting, zot pe fer meeting par Zoom. Nou bann ofisie, nou bizin expoz nou ek nou lafami. Sindika pa pe dakor avek sa sitiasion la, ek nou, nou fini ekrir le Premie Minis, nou fini met li okouran lasitiasion, e nou pe dir le Premie Minis, le gouvernman, inn ariv ler pou intervenir, pou kapav mintenir le work from home, ki li enn polisi gouvernman. Nou pe pas laparol nou kamarad Gopi, li ena enn de zafer pou koze isi, ki li ansam ar nou dan sindika. Donk, bann kamarad Facebook ki pe ekout nou, e tou bann dimoun ki pe swiv nou, mo finn pran konesans de la sitiasion ase deplorab o nivo de la MRA. E nou gagn, mwa mem antan ke prezidan de la federasion, nou gagn bann konplint. E donk, lefe ke le direkter zeneral absan, li pe travay work from home li, donk, nou finn aprann ki ena sertin bann direkter ki zot lezel inn pouse la, parski direkter pa dan biro, e zot pe pran bann desizion gos drwat, bann desizion, olie zot pran bann desizion pou zot anpes propagasion sa viris la, zot pe pran bann desizion kot pou amenn viris la dan le biro limem. Se parfwa mo demann mwa, eski vreman ena enn direksion pou le moman o nivo de la MRA, kan nou get bann desizion ki pe pran? Normalman, dan bann sitiasion exsepsionel, nou ena bann solision exsepsionel e le COVID-19, se enn sitiasion exsepsionel ki dimann bann desizion exsepsionel, e se pou sa rezon la nou trouv le gouvernman inn vinn an avan pou dir tan ki posib, inplimant le work from home program, e nou trouv la MRA inisialman ti bien inplimant sa, ti donn bann anplwaye zot bann instriman ki zot bizin pou travay, me mo'nn gagn linpresion ki mintnan parmi bann direkter, ena sertin bann latet brile, e mo'nn aprann ki ena enn sertin Misie Ramdin ki direkter enn sertin departman laba, ki pe fer lapli bo tan, e li koumsi, kouma dir, li pa pe viv larealite di terin, li pe atann ke le Premie Minis donn li linstriksion lerla ki li pou pran desizion. Donk sa, se pa normal, se deplorab sa sitiasion la. E si Misie Ramdin pe swiv nou, mo dimann li repran limem, parski li pou bizin responsab ninport ki problem saniter ki pou vini o nivo MRA, le direkter, Mister Ramdin, pou bizin pran laresponsabilite. Donk, aret fer teti. Nou dan enn sitiasion kot le viris kapav infekte boukou staff MRA e la MRA mem kapav ferme pandan plizier mwa, pandan plizier semenn. Donk, mo dimann Misie Ramdin, pran desizion ki bizin, seki kapav travay ziska lakaz, les zot al travay ziska lakaz, donn zot linstriman. E si ou trouve ki ou lakaz pe pik ou, ou anvi vinn dan biro, ou lib pou vini. Nou pa pe dir ou pa vini ou. Ou kapav pran ou lili, ou larmwar, ou vinn dan biro, ou dormi laba. Me selman, pa inplimant kiksoz ki pa finn prekonize par le gouvernman. Gouvernman, okenn plas pa finn dir ki ou bizin fors travayer pou vinn travay dan biro. Okontrer, ena enn sirkiler ki'nn sorti, li dir kot kapav travay work from home, fer travay work from home. Alor, Misie Ramdin, resezi oumem e ekout inpe seki sindika pe dir ou. Mersi.